بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبإسنادنا المتصل إلى الإمام الحافظ أبي عبد الرحمن جلال الدين السيوطي، عبد الرحمن جلال الدين السيوطي رحمه الله تعالى ونفعنا المسلمين بعلومه في الدارين، آمين. بسنده إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قضى أحدكم الصلاة في مسجده فليجعل لبيته نصيبا من صلاته، فإن الله تعالى جاعل في بيته من صلاته خيرا. رواه حاكم وابن ماجه عن جابر والدارقطني في الأفراد عن أنس، حديث صحيح. Adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bilâ nekkanè sapa sala sèttongnga bâ'na dâ' ka shalat neng è masjiddhâ, ahadukum, sala sèttongnga bâ'na, falyaj'al li baitihi min sholatihi, nasiban min sholatihi. Maka adhâddhiyâghi sapa ahadukum li baitihi dâ' ka romana ahadukum nasiban dâ' ka bâgiyân min sholatihi dâri sholatta ahadukum. Fa innallaha ta'ala, maka sangghuna Allah Ta'ala ja'ilun fi baitihi, arèya adhâddhiyâghi neng è romana ahadukum min sholatihi dâri sholatta ahadukum khairan dâ' kabhâghusân. Karena dhâbuna Kanjeng Nabi, "Lamon bâ'na la marè abhâjâng berjemaah neng è masjid, maka bhâjângè kèya neng è romana." Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâddhiyâghi kabhâghusân neng è dâlem roma sè èbhâjângè. Maka dâri panèka, ulama adhâbu, salat fardhu sè berjemaahin panèka lebbi bhâghus neng è masjid. Karena panèka iqamatan li syiar, kaangghuy anegga'aghi syiar. Tapè lamon salat sunnah panèka lebbi bhâghus èlakonè neng è roma. Bahkan ulama adhâbu, bahkan salat sunnat qobliyah, lamon sakèrana bisa èlakonè neng è roma, panèka lebbi bhâghus è roma. Tapè lamon umpamana qobliyah ampon ta' bisa, tongghâlla maso' ka masjid pokol 12 korang saparapat, dhuhur, majeng dhuhur, masa' paghi' molèya polè ka roma, panèka kan malarat. Dhâddhi panèka bhâjâng è masjid. Tapè mon ta' sapanèka, tongghâlla roma semma' dâ' ka masjid, abhâjâng qobliyah, pas dâri panèka langsung ka masjid, langsung abhâjâng, panèka lebbi bhâghus. Dhâddhi sadhâjâ salat-salat sunnah panèka lebbi bhâghus èlakonè neng masjid. Kecuali neng laèn salat fardhu, manabi salat fardhu mutlak, akar ampon neng masjid. Salat fardhu panèka iqamah li syiar, anegga'aghi syiar, syiar salat. Tapè manabi salat sunnah sadhâjâ, kecuali salat sè èsunnattaghi aberjamaah. Maka panèka neng masjid. Tongghâlla salat kusuf, salat istisqa, salat arè, ghârâna bulân, nyo'on ojhân, salat tellasan, salat tellasan duwâ', pas salat duha. Maka panèka lebbi bhâghus neng masjid. Laènna panèka lebbi bhâghus è romana sadhâjâ. Lebbi bhâghus kalabân ma'na afdhal, lebbi bânnya' ghânjhârânna. Polana neng è roma panèka jhughân terro mèlo barokana jhughân. Barokana salat jhughân. Dhâddhi, ka'dimma-ka'dimma roma sè èsaladdhi, maka panèka barokana salat mengalir dâ' ka roma panèka. Maka roma panèka pas dhâddhi roma sè mubarak, roma sè èbarokai. Panèka salat ghi' ta' laèn, ghi' laènna dâri salat polè. Dhâddhi panèka jhughân Qur'an, maca Qur'an neng roma. Dhâddhi orèng sè è romana èbâca'è Qur'an, èsoladin, laèn ètèmbhâng bân roma sè ta' èbâca'è solat, ta' èbâca'è sholawat, ta' èbâca'è Qur'an, laèn panèka. Dhâddhi, barokana rèya kan laèn. Barokana roma panèka musyahad, artèna ampon lekkat, kabhuktè. Tor kadhâng kan bâdâ dhâbu, "Yakunil yumnu fa fid dar, wal faras wal mar'ah." Lakar bâdâ barokah, neng roma bâdâ barokah. Lah panèka èghâressa mènabi roma panèka barokah, jâgâ malem panèka dhâmma, ghâmpang. Dhâmma. Dhâddhi orèng ngènep neng roma panèka jâgâ malem ghâmpang. Sementara lamon roma panèka ta' barokah, burro' sè jâgâ malem. Arapa engko' rè cè' ta' biyasa neng arè? Arè mungkin romana panèka ta' barokah. Romana panèka ta' toman èbâca'è ponapa, ta' toman èbâca'è ponapa, ta' toman èbâca'è ponapa. Maka dhâri panèka, kan termasuk juga èterrangaghi dâlem hadis, roma sè èbâca'è surat Al-Baqarah, "Lam yaqrabuhu syaitan," ta' èsemma'è sètan. Maksodda, lakar bâdâ efek lakar. Dhâddhi, mon orèng roma pas èbâca'è surat Baqarah, ta' èsemma'è sètan, lakar efek surat Baqarah panèka lakar. Lakar efek. Sampè' ulama adhâbu, bânnè coma neng è roma, neng è masjid jhughâ panèka orèng abhâjâng salat berjamaah dhuhur neng kènto', neng kènto' bârâ'. Panèka mènabi asalat sonnat ba'diyah. Atau napa panèka? Sonnat ngallè. Ponapa faidana? Sopajâ bânnya' tempat. Dhâddhi tempat ka'dissa' panèka jhughâ efek jhughâ. Dhâddhi tempat panèka jhughâ efek. Dhâddhi, lebbi bhâghus neng è dâlem roma panèka, ponapa nyamana? Èyessè'è kalabân Al-Qur'an, kalabân maca shalawat, bân panèka, bân panèka. Maka panèka dhâddhi roma sè barokah. Dhâddhi roma sè, bân panèka, barokah panèka bânnè coma neng è dâlem roma malolo, è dâlem kakanan, è dâlem ponapa. Dan kaulâ èngghi panèka acaca fakta rè kan, bhuktè. Dan kaulâ dhibi' panèka polana. Dan kaulâ mènabi neng è Madinah, ngakan sakonè' panèka nyang ampon. Barokah. Perbhidhâna, mènabi ngallè tempat, bhunten, biyasa. Dhâddhi, saompamana sapèrèng èabi', mènabi neng Madinah, mènabi pas ta' èabi'. Sampè' pernah catering tello kalè panèka, pagi, dhuhur, asar, pagi, dhuhur, maghrib, isya. Sè pagi panèka ta' èabi'. Dhâddhi, dhuhur ampon èberri' catering polè. Dhâddhi, sè dhuhur ghellâ' èkakan. Sè pagi ghellâ' èkakan. Sè dhuhur panèka ta' èkakan, sampè' malem panèka ta' èkakan, dhâddhi èbâghi ka orèng. Barokah. Barokah. Bâdâ ongghu barokah. Artinya kita termasuk orèng sè, orèng i'tiqad bahwa barokah panèka bâdâ. Hadis-hadis sè nerrangaghi cukup bânnya'. Soal barokah-barokah panèka cukup bânnya'. Bahkan di dalam sèttong saat, Sayyidina Abu Bakar katamoyan orèng èyatorè dhâ'âr, pas adhâ'âr tamoy panèka, lastarè adhâ'âr bânnè lowang dhâ'ârân panèka. Justru sajân bânnya'. Sajân bânnya'. Lha, panèka ma' bisa. Dhâddhi panèka, akar roma panèka, bisa panèka. Bâdâ sabâgiyân dâri ulama dhâbu, "Bhunten, kaulâ ta' onèng. Ma'qadah ta' onèng, pangambilna jhâ' dâ' ka'dimma." Coma panèka ulama adhâbu, panèka èkaparcajâi bân orèng. Lamon roma terro èkatèla monawwar, èkatèla pèra', jembhâr, orèngnga jembhâr bân samacemma, maka roma panèka jhâ' paseppè dâri tello' parkara, dâri tello' bhârâng. Dhâddhi panèka, ghi' kèng la èsabâ'in malolo, tok, pon. Sè nomer sèttong, Zamzam. Dhâddhi jhâ' paseppè dâri Zamzam. Sè nomer duwâ', korma. Sè nomer tello', maddhu. Nèka sabâ' bisa bhidhâ dhâr polè, ya. Pas èsabâ' malolo panèka kan termasuk israf juga. Nèka sabhidhâ dhâr, bilâ bi' mon para' tadâ', tambâi polè. Dhâddhi, bi' mon para' tadâ', tambâi polè. Lah, panèka roma sè bâdâ tello' parkara panèka munawwar. Dhâddhi, èparèngè pèra', èparèngè jembhâr, èparèngè abâsaghi kan pernah. Lah, bil munasabah, jhughân panèka èdhâbuwâghi bân ulama, orèng parcajâ. Maka, malem dhân kaulâ panèka padâ hadis panèka. Maka, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Lam yaftaqir ahlu baitin fihi khallun." Dhâddhi, mon roma, neng è roma panèka bâdâ cokka, maka ta' kèra fakir orèng. Panèka sir, mesti bâdâ sir, ya. Lamon kita parcajâ, roma mon terro tèra'a, terro panèka, terro panèka. Padahal panèka bânnè hadis, dhâbuwâghi sareng ulama, Zamzam, korma, maddhu. Maka panèka hadis. Terrangaghi neng Sunan Ibnu Majah. Dhâddhi, umpamana, panjhennengngan, apa nyamana, ngobu cokka, insyaallah ta' kèra fakir. Ta' kèra fakir, bhunten. Dhâddhi panèka menurut keyakinan masing-masing. Ya, mon umpamana bâdâ orèng ngallo, ngadu, "Oh, punya otang, ya, apa." Masang cokka. Neng romana. Dhâddhi panèka ta' kèra fakir. Lah, panèka mesti bâdâ sir. Panèka. Setiap dhâbu-dhâbu sè èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Ghustè Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka panèka mesti bâdâ sir. Dhâddhi, apa nyamana, sapa orèng sè ngobu cokka neng romana, apa jârèya, ta', apa, fakir. Panèka, sèttong sa'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maso' dâ' ka dhâlemma Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Andi' makanan, makanan apa, bâ'na? Andi' apa nyamana? Asya, makanan, makan malam, andi' makanan apa, bâ'na?" Sayyidatina Aisyah adhâbu, "Coma andi' roti, korma, bân cokka." Orèng zaman lambâ' panèka ta' akadhi orèng samangkèn, bhuntenan. Dhâddhi, dhâ'ârân-dhâ'ârân ponapa rèkèna, ghâmpang, rèkèna roti ampon cokop, roti bân korma ampon cokop, roti bân panèka ampon cokop, roti. Ta' akadhi samangkèn, mon samangkèn kan dhâ'ârân jhuko'an macem salusin. Du lusin, tello lusin. Sè èdhâ'âr karo pèra' sèttong, duwâ', tello'. Di zaman lambâ' èngghi sakadâr pon. Dhâddhi, tor-kadhâng roti bân dhâghing, dhâghing panèka jhughân ta' patè bânnya' èpalappaè, bhunten. Ella èmassa', mungkin pas èpalappa' pon sakadâr. Ghi' ta' sampè' adhek-crèndhek sampè' samangkèn, kadhi samangkèn, bumbu panèka, bumbu panèka, bumbu panèka, samacemma. Dhâddhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ni'mal idamul khal." Palèng bhâghussa wa-kowa jârèya cokka. Adhâbu, "Innahu idamul anbiya'i min qabli." Cokka rèya dhâ'ârânna, kowana para anbiya sabellunna sèngko'. Dhâddhi molaè èkasennengngè molaè dhâri sabellunna Kanjeng Nabi la karang polana. Pas terrosanna hadis ghi' bhuru, "Wa inna ahla baitin la, wa innahu lam yaftaqir ahlu baitin fihi khal." Bân saongghuna roma ta' kèra fakir orèng romana jârèya mon bâdâ khal, bâdâ cokka neng jârèya. Dhâddhi tello' faidah sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi. Ni'mal idamul khal, sabhâghus-bhâghussa kowa jârèya cokka. Sè nomer duwâ', cokka jârèya wa-kowana para anbiya sabellunna engko'. Pas nomer tello', roma jârèya ta' kèra fakir, jâ, lamon bâdâ cokka. Dhâddhi panèka mesthè, sanajjân kita ta' ngaonèngè sadhâjâna sè èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Ghustè Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka mesthè panèka bâdâ sir. Sampè' èteliti sareng dokter è zaman Modi, ampon Modi kan, sekitar 100 taon ka samangkèn, otabâ, walhasil, dokter è Modi panèka neliti apa-napa neng è dâlem aghâma Islam, mè' najissa patè' kodhu èsoccè'è kalabân abu. Sampè' pèttong kalè abu, bân lamon èsoccè'è kalabân sabun, ta' bisa, pagghun najis. Apa-napa? Èteliti, èteliti, ternyata lu'abbhâ patè' panèka, jâilla patè' panèka mengandung bakteri, mengandung penyakit, penyakit panèka nyamaè anjing gila, sè ta' bisa ètambâi kecuali kalabân abu. Ampon lastarè èteliti, èteliti, tambâi panèka, tambâi panèka, tambâi, ta' bisa. Bânnè tambâna. Bilâ èpasangè abu, pas matè bakterina. Dhâddhi panèka mesthè bâdâ sir neng è sabbhân-sabbhân. Dhâddhi sampè' panèka, orèng sè meneliti panèka sampè' maso' Islam. Dhâddhi dokter panèka sampè' maso' Islam. Sampè' samponna Islam, èdhâbuwâghi panèka kalabân ghuru bhâdhân kaulâ, Syekhona Syekh Abdullah Al-Lahji. Iktisyaf dokter ila akhirih. Termasuk juga sè iktisyaf, Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza waqa'a dzubabu fi ina'i ahadikum falyaghmishu, fa inna fi ahadi janahihi da'an wa fil akhari syifa'an." Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon bâdâ lala' maso' dâ' ka dhâ-bâddhâna bâ'na, dhâ-bâddhâ bâ'na èkasè aèng, maka jârèya cangrep lala' jârèya." Sanajjân aèng panèka panas, mon ècangreppaghi matè lala' panèka, ta' ponapa bhunten. Sanajjân matè rè kan bhâthang panèka ma'fu. Panèka hadis panèka cangrep karna neng è kalembang sèttongnga lala' jârèya bâdâ panyakèddhâ, neng è kalembang sè sèttongnga jârèya bâdâ tambâna. Panèka iktisyaf, èteliti sareng dokter panèka. Èteliti, ternyata panyakèt sè bâdâ neng è kalembangnga lala' panèka sobung tambâna. Kecuali sè bâdâ neng è kalembang sè sèttongnga. Kecuali sè bâdâ neng è kalembang sèttongnga. Sadhâjâ ampon anu, èteliti sadhâjâ, ta' bisa. Dhâddhi, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, apa namanya, mana? Lerres Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dhâri panèka, roma sè èyessè'è kalabân shalawat, kalabân Al-Qur'an, kalabân shalat, kalabân ponapa, panèka Ka langngè' è attas, kita panèka kan bâdâ neng è bhumè. Mon aonga' ka attas, nangalè ponapa? Nangalè bintang. Bintang panèka bâdâ sè pèra', bâdâ sè orem, bâdâ sè, sapanèka jhughân è langngè' malaèkat. Penghunina langngè' panèka malaèkat. Malaèkat panèka ngoladhin dâ' ka bhumè. Bhumè panèka padâ kalabân bintang. Dhâddhi sè bânnya' shalawat, bânnya' ponapa, bânnya' tèra' bintangnga panèka. Dhâddhi sè ta' anu, ghi' orem, bahkan tadâ' bintangnga sakalè. Petteng panèka. Dhâddhi ta' ètangalè'è bhunten. Mon sè ta' èyasè'è shalawat, ta' èyasè'è ponapa, èyasè'è ponapa. Petteng, ta' bhâghus mon abâsaghi, èyabâsaghi ta' jembhâr. Sanajjhân bhâghus romana. Dhâddhi ta' harus bhâghus, bhunten. Ta' harus jhubâ'. Sanajjhân jhubâ' èyabâsaghi senneng, jembhâr. Dhâddhi, dhân kaulâ aberri' conto, tongghâllâ roma-roma neng è Bali. Roma-roma panèka ampon ghântheng bhâghus neng è Bali. Tapè roma-roma Bali panèka romana orèng-orèng Buddha ka'issa'. Somok èyabâsaghi. Ta' atèra' sakalè. Petteng. Ta' pernah. Sanajjhân maso' panèka, cora' la pas bânnya' sètanna, bân. Ponapa polè pas Pangèranna bâdâ neng è adâ'ân, ponapa nyamana, è adâ'ân labângnga panèka. Sobbhân-sobbhân roma panèka kan bâdâ Pangèranna neng labâng. Dhâddhi, ka'dissa' arca sè sapanèka. Padahal panèka arca ghâbâyna manossa panèka. Èjhuwâl neng è pèngghir-pèngghir embong. Panèka mon ghi' èjhuwâl, mon ghi' ta' èbâli, mon ghi' ta' èbelli, ghi' ta' dhâddhi Pangèran, jâ' pon. Dhâddhi mon ampon èbelli, pas èsabâ' panèka, pas dhâddhi Pangèran nèko. Dhâddhi mon ghi' aghâlâthagghân panèka neng embong-embong panèka, pasèra sè ngarghâna? Ta' èarghâi sakalè, bhunten. Jâ' panèka okèran, kan? Dhâddhi jhuwâl biyasa. Bâdâ neng embong-embong panèka jhuwâl. Oh, iyâ, orèng ajhuwâl Pangèran. Dhâddhi panèka manabi èbelli, pas èsabâ', panèka pas dhâddhi Pangèran. Sampè' orèng Buddha panèka ngoca'aghi, "Adhu, mon tang ibâdâ rèya ngakan pèssè. Bhidhâ bân ibâdâna orèng Islam, èko. Orèng Islam ibâdâ nyaman, ta' bânnya'. Mon ngakan pèssè. Soalla ibâdâ panèka sabbhân arè kodhu aberri' kopi ka Pangèranna panèka. Aberri' rampatan. Rampatan sè ghenna'an panèka. Bâdâ kembhâng, kembhâng khusus lakar. Bâdâ nasè', bâdâ ponapa, bâdâ jhuko' ajâm, ila akhirih. Èsabâ'. Bahkan, kodhu orèng Buddha panèka ta' bisa ngènom kopi mon ta' sampè'a ngatorè ka Pangèran, gitu. Yâ, mon pagi-pagi, cè' terrona kopi, sè aghâbây kopi, ghâbây, yâ, yâ, atorraghi ghuru ka Pangèran. Buru pas bisa ngènom kopi. Jahiliyah. Dhâddhi, masya Allah. Budhu ongghu. Maka dhâri panèka, Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu adhâbu, "Engko' mon enga' ka zaman jahiliyah, sanajjhân teppa'na bhâjâng engko' aghellâ'." Mon enga' dâ' ka zaman jahiliyah, sanajjhân teppa'na bhâjâng engko' nangès. Sè aghellâ' engko' neng zaman jahiliyah jârèya, aghâbây Pangèran dhâri roti. Dhâddhi, èkaghâbây arca panèka roti. Bilâ lapar pas èkakan. Dhâddhi, ngakan Pangèran tadi. Subhanallah. Engko' aghellâ' yâ, bokto jâ. Budhu, jahiliyah. Sèngko' sè nangès, bilâ enga' neng zaman jahiliyah. Orèng jahiliyah ta' senneng dâ' ka ana' binè'. Ta' senneng. Mon andi' ana' binè' panèka, wah, "Idza busysyira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Mon la èberri' bhunga, èberri' kabhâr bhunga, wah, binèna bâ'na lahir, aroba binè', wah, marengngot. "Dhalla wajhuhu muswaddan," pas celleng mowana. "Wa huwa kadhim." Dhâddhi pas sossa pas ila akhirih. Dhâddhi tadâ' arghâna sakalè orèng binè'. Padahal orèng lakè', orèng lakè' panèka kalowar dhâri ka'imma. Jhâ' kalowar dhâri rèng binè', pagghun. Pagghun bhuto rèng binè'. Panèka, manabi andi' ana' binè', èrabât, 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 bilâ para' tamyizah, omor 7 taon, omor 6 taon, omor 5 taon, èdhândhâni. Dhândhâni, dhândhâni, raddhin, raddhin, raddhin. Tapè panèka ampon ngalè jhurâng neng è alas. Ros, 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 dhândhâni, dhândhâni, pas èajhâk. "Ayo, bâ'na roko'." Èghibâ ka alas, pas èjhungka'aghi, èpatè'è. Patè andi' odi'. Panèka è dhâlem Qur'an panèka èterrangaghi, "Wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dzambin qutilat." È nalèkana pagghi' è arè kiyamat, al-mau'udah, orèng ana', na'-kana' kènè' sè èpatè'è dhi'-odhi'. Al-mau'udah panèka orèng sè èpatè'è dhi'-odhi'. Su'ilat, ètanyaè, "Bi ayyi dzambin qutilat?" Kalabân sabâb dhusa apa bâ'na ma' èpatè'è? Ta' andi' dhusa, mon. Nèka nas Qur'an panèka. Qur'an, "Wa idzal mau'udatu su'ilat, bi ayyi dzambin qutilat." Dhâddhi, lakar ampon kalakon orèng jahiliyah, ampon. Dhâddhi, matè'è bâji', matè'è na'-kana' sè ghi' ta' tamyiz, mon binè', mon èkoca' andi' ana' binè', panèka todus. Pas ngoca' ana' binè' jârèya ta' ngèbâ kaberuntungan. Perrangnga. Mon orèng lakè' kan perrang rè kan. Perrangnga rèng binè' jârèya tangès. Èkowa. Dhâddhi rè kan mon nangès, mon perrang, panèka nangès. Dhâddhi ta' bisa èghibâ perrang. Ta' bisa ngèbâ ma'isyah, ta' bisa ngèbâ kehidupan. Mon orèng lakè' alako è akhèr. Dhâddhi, tapè, mon tadâ' rèng binè', kok bisa bâdâ rèng lakè'? Kan ta' kèra bisa bâdâ rèng lakè'. Justru orèng lakè' sè berhasil, sè hebat, sè ponapa sadhâjâna panèka kalabân barokana orèng binè'. Kalabân barokana embu'. Embu' salehah panèka sangat menentukan dâ' ka kehidupanna ana'. Embu' sè salehah, Masya Allah. Ana'na panèka, Masya Allah. Sampè' èdhâbuwâghi, eppa' saleh, embu' ta' saleh, ana'na jhâ' arep. Eppa' ta' saleh, embu'na saleh, ana'na ghi' kènè' ngarep. Musyahad panèka, pon saksè'an, kan. Dhâddhi embu' panèka, Masya Allah. Embu' panèka sè ponapa, sè mengorbannaghi, sè panèka kan ampon ma'ruf, ampon èkaonèngè sadhâjâ bahwa ulama lambâ' bâdâ pertanyaan panèka dâ' ka Habib Zain, apa-napa ulama lambâ' panèka mè' makompol antarana duwâ' parkara, cerdas bân afalan. È zaman samangkèn, orèng cerdas ta' afalan, orèng afalan ta' cerdas. Bân panèka maso' akal. Karena cerdas bhuto dâ' kerrèngnga otak. Sedangkan afalan panèka bhuto dâ' ka beccana otak. Dhâddhi, kontradiksi. Lamon becca otak, maka masthè sapanèka. Mon kerrèng otak, è zaman lambâ' apa-napa orèng ma' sala cerdas, afalna kowat? Èjâwâb, karna dâri embu'. Embu'en panèka, anafaqain ana' panèka molaè ghi' lahir sampè' ghân yaumul fitam, sampè' ghân arè ambu nyosowè 2 taon, embu' panèka bhender-bhender ajâgâ dâri parkara syubhat, ponapa polè bhârâng haram. Dhâddhi ta' èpamaso' bhârâng syubhat. Maka aèng sosona panèka sè èènomaghi dâ' ka bhâji' panèka. Masya Allah. Dhâddhi pas panèka. Ècarèta'aghi bahwa Imam Abu Hanifah, ca'èpon riwayataghi dâri Imam Syafi'i, tapè neng è riwayat laèn sè bânnya' panèka èdhâbuwaghi Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah, ummina panèka orèng sè, masya Allah, salehah. Èngghi abana èngghi jhughâ salehah jhughâ, saleh jhughâ. Maka pas dhâddhi imam. Dhâddhi ka'ènto rè kèna. Jadi ketika abana panèka awudu, neng è dâlem sèttong songay, awudu pas bâdâ apel aghili dâri lapar ampon pan-samapan arè ta' adhâ'âr. Oh, masya Allah, ya bâdâ apel èdhâ'âr. Tanpa pèkkèr, tanpa apa-apa. Sampon èdhâ'âr, lastarè èdhâ'âr, adhu, engko' ma' ngakan apel. Bânnè tang andi'. Andi' sapa rèya? Marè awudu, ajhâlân ka olo. Olo-olona songay ka'issa'. Ajhâlân. Bâdâ bhungkana apel ongghu. Arèya apel ghâgghâr dâ' ka songay. Èsarè, pasèra orèng sè andi' apel panèka. Panèka èsarè bânnè cokop saarè. Èsarè, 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 èsarè. Sampon èsarè ètemmo orèng sè andi' apel panèka. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bhender panjhennengngan sè andi' apel?" "Bhender." "Èngghi napa? Bâdâ napa?" "Nyo'ona ridhâna abdhina." "Anapa?" "Abdhina awudu neng è songay. Pas nangalè apel ajhâlân abhâreng aèng, èkakan sareng abdhina. Dhâddhi, abdhina pas enga', adhu, apel arèya bânnè tang andi'. Èsarè, sarè, sarè, bâdâ bhungkana apel, ètanya'aghi sareng abdhina, panjhennengngan ca'èpon sè aghâdhuwin bhungkana apel panèka. Dhâddhi abdhina nyo'ona ridhâ'ân." Orèng sè andi' apel panèka langsung, oh, langsung tertarik. Wah, rèya orèng wara' rèya. Arèya orèng ta' bânnè orèng dhân-bâdhân arèya. Dhâddhi langsung tertarik, langsung ngoca' orèng sè andi' apel panèka, "Kaulâ ta' ridha. Ta' ridha." Adhu, aghâdhi ponapa? Èbelliya ka'ènto. Èbelliya sanapa? Saponapa saos? Mako bârâmpa bhâi ta' èjhuwâlâ. Adhu. Adâ' romma ka'ènto. Ngèrèng ponapa paridhâ'aghi abdhina, bâ ngakan bhârâng syubhat, ngakan bhârâng haram, ngakan bhârâng. Oh, arèya orèng bhâghus arèya. Kasempadhân. Ta' ridha kaulâ. Abit, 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 pas ngoca' sè andi' apel. Kaulâ ridha, tapè kalabân sèttong syarat. Ngèrèng ponapa saos syarat? Ngèrèng ponapa saos syarat? Syaratta sampèyan ngabin ana' kaulâ. Ah, panèka èkala' manto. Jhâ' mon orèng bhâghus. Dhâddhi mon bâdâ santrè sè ta'zim ka'dissa' alèrèk, oh, arèya masih nyaman, ya. Dhâddhi, secara jâgâ. Dhâddhi panèka, ta' ridha kaulâ, kecuali sampèyan ngabin ana' kaulâ. Mon ngabin ana' kaulâ, buru kaulâ ridha. Èngghi ngèrèng ampon. Ngèrèng. Tapè sabellunna akabin, kaulâ abâlâ'â ka sampèyan. Ponapa ka'ènto? Ana' kaulâ nèka buta. Adhu. Berpikir du kalè panèka. Sè ghellâ' asal ampon bâk dhâmmang panèka. Mala bânnè dhâmmang rèken bâk semmo jembhâr. Jhâ' rèng pas bâlessanna panèka wah èkala' manto panèka. Asal rèken ta' andi' bhâkal, pas andi' bhâkal panèka ampon jembhâr ampon. Tapè èdhâbuwâghi buta. Dâ' remma endâ' sampèyan? Èngghi ngèrèng. Bânnè karo buta. Ana' kaulâ nèka kopok. Adhu. Dâ' remma. Pèkkèr-pèkkèr, èngghi pon. Ta' ponapa. Bânnè karo kopok. Ana' kaulâ nèka buwi. Adhu. Wah, ngabin orèng dâ' remma rè engko'. Kopok, buta, buwi. Masya Allah. Gara-gara apel panèka. Gara-gara apel tadi panèka. Ghânèka ta' cokop, kèyan, ghi' bâdâ polè, kèyan. Dâ' remma sampèyan endâ', èngghi. Ghi' bâdâ polè sèttong aghi', duwâ'ân aghi'. Kenapa? Ana' kaulâ nèka kothol. Adâ' tanangnga. Adhu, paya. Ghi' bâdâ sèttong aghi' polè. Ana' kaulâ adâ' sokona. Adhu, teppang. Èngghi ampon, ngèrèng ta' ponapa ampon. Pakabin. Kah duka Covid nèka, pon lastarè. Èpamaso' malam pertama, maso', wa idza hiya ajmalun nisa. Teppa' ka orèng raddhin, ghenna' sokona, tanangnga, ta' buta, ta' dâ' remma. Ai, arèya engko' èco-koco, rè. Sampèyan pagi kalakowanna, panjhennengngan adhâbu, pottrana panjhennengngan buwi buta ila akhirih. Èngghi teppa'. Ana' kaulâ ta' pernah ngabâssaghi bhârâng haram sama sakalè. Ana' kaulâ ta' pernah acaca bhârâng haram sama sakalè. Ana' kaulâ ta' pernah ngèdhing bhârâng haram sama sakalè. Ana' kaulâ tanangnga ta' pernah èolorraghi dâ' ka bhârâng haram sama sakalè. Ana' kaulâ ta' pernah sokona nèka ajhâlân dâ' ka bhârâng haram sama sakalè. Masya Allah. Sè panèka pas teppa'. Sala sè lakè' panèka orèng wara'. Èngghi ampon la. Rajina jhughâ orèng wara'. Abana jhughâ orèng wara'. Apa jhughâ panèka teppa' ka kalowarga sè wara'. Maka dhâri panèka, keturunan jhughâ teppa' dâ' ka orèng sè, ponapa, tèngghi jhughâ pangkaddhâ, sampè' dhâddhi imam mazhab, sampè' dhâddhi orèng wara' jhughâ Sayyidul Wari'in. Subhanallah. Dhâddhi panèka, wara' panèka, masyaallah. Maka dhâri panèka, sadhâjâna bâdâ ponapa barokah, bâdâ ponapa terangaghi dâlem sèttong hadis, "Asyaddul a'mal tsalatsa." Palèng jhekjhekka amal bâdâ tello' parkara. Palèng otamana amal bâdâ tello' parkara. Dzikrullah fi kullil ahwal. Adzikir dâ' ka Allah Ta'ala è dâlem sakabbhiyânna tèngka. Pas, "Wa muwasatu akhika bil mal." Abhânto tarètanna bâ'na kalabân arta. Panèka sè dzikir, dzikir dâ' ka Allah, fi kullil ahwal, dâlem sabbhân tèngka. Panèka bâdâ duwâ' macem. Jhâ' pas laju dâpa' orèng ngoca'aghi, "Uh, kaulâ ta' andi' ijazana ponapa panèka, pas ta' adzikir, pas ta' ponapa." Bâdâ duwâ' macem. Dzikir panèka bâdâ dzikir am, bâdâ dzikir khos. Dzikir am panèka, panèka dzikir ponapa bhâi. Lakonè ampon, ta' osa ijazah-ijazah. Ponapa panèka? Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billah. Dzikir. La ilaha illallah malikul haqqul mubin. Dzikir. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Dzikir. Bahkan shalawat dâ' Kanjeng Nabi dzikir. Dhâddhi, orèng lamon ompamana andi' dzikir, dzikir ponapa bhâi? Ponapa bhâi? Sè ampon èkamanteppèn sareng apa? Dhân kaulâ mantep ka hasbiyallah ni'mal wakil, ghâi. Ni'mal maula, ni'man nasir. Cè' pon saarè 450. Iyâ, torè. Dhân kaulâ mantep dâ' ka la ilaha illallah malikul haqqul mubin. Cè' pon pasèra sè maca panèka andi' tello' parkara. Èparèngè jembhâr neng kobhurrâ, èparèngè ta' fakir, èparèngè nokthok labângnga sowarghâ. La ilaha illallah malikul haqqul mubin, 100 kalè saarè. Iyâ, torè. Walhasil dzikir mutlak. Panèka orèng sè andi' dzikir, andi' dzikir, kor istiqomah tapè bânnè ghun coma andi' dzikir-dzikir malolo. Ponapa polè pas andi' ijazah tapè ta' toman èangghuy. Sampèyan andi' ijazahna Hizbul Bahar, andi' kaulâ. Ijazah Hizbul Bahar dâri Syekh Fulan, dâri Fulan. Èbâca, ta' toman èbâca. Ghi' la padâ bhâi bân andi' todi' tapè èsabâ' nèka. Tapè panèka istiqomah, panèka mesthè orèng panèka èparèng katennangan. Orèng sè stres, orèng sè galau, orèng sè ta' nyaman kahidupanna, ka'dissa' ta' jembhâr, ta' ponapa, ka'dissa' orèng ta' toman adzikir ka Allah Ta'ala. Dhâddhi, mangadu panèka, mon arta kaulâ mon cokop, mon bânnya' nèka-nèka, tapè ta' ghellem tennang, ta' ghellem nèka, ta' ghellem nèka. Lako bâdâ musibah, bhâi lako bâdâ nèka, sampèyan bibirra ta' toman akebbhi. Coba la kebbhi la. Sanajjân Fatihah, sanajjân Qur'an sajuz saarè samalem. Tapè sè penting istiqomah. Shalawat, ponapa bhâi shalawat. Mesthè sampèyan panèka èparèng katennangan atèna. Mesthè. Mè' pas mesthè-mesthè kèya. Ta' mesthè jhâ' rèng Allah Ta'ala sè adhâbu, "Ala bidzikrillah." Cokop, pon. Lamon istiqomahaghi, tennang èparèng katennangan. Orèng zaman samangkèn ampon panèka, mangadu panèka, mangadu panèka, ta' tennang lako panèka, ta' jembhâr lako panèka, lako musibah bhâi panèka, bhâi panèka, bhâi panèka, bhâi panèka, bhâi panèka, bhâi. Sampèyan toman maca Qur'an ghi' ta' toman, maca shalawat ta' toman, maca nèka ta' toman, maca, napa sè èlakonè? Ghi' sobung ghi' karo pèra' bhâjâng lèma bâkto. Panèka jhughân ghi' lat-tellat, dhuhur pokol 3. Ghi' ka'imma sè bisa. Dhâddhi, dzikir panèka, dzikir panèka am. Dzikir panèka ponapa bhâi sè èkadzikir panjhennengngan. Bâdâ dzikir panèka khas, èngghi panèka Allah, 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 panèka lakar kodhu orèng abai'at. Panèka laèn ampon. Kemudian ta' bai'at, ta' kèngèng langsung èjhâlânnaghi. Tapè panèka dzikir am panèka, sèra bhâi sè ngangghuy, sè ngamallaghina. Shalawat panèka, Masya Allah, hebat. Dan kaulâ bâri' jhughân, acarèta jhughân. Panèka sè ècarèta'aghi samangkèn panèka, ècarèta'aghi bâri' bân malem, kompolan panèka. Shalawat panèka. Abâsana rè kan seakan-akan hebat shalawat panèka, hebat shalawat panèka. Ghi' bilâ parèngè onèng, oh, shalawat jârèya iko. Seakan-akan panèka, seakan-akan. Tapè panjhennengngan onèng, shalawat panèka sallallahu ala Muhammad. Tok. Sallallahu ala Muhammad. Tapè panèka, dân kaulâ ijazah, dân kaulâ panèka. Dân kaulâ dhibi' panèka. Ta' acaca orèng, fakta panèka, dân kaulâ dhibi'. Shalawat panèka, ketika bâdâ ngoppara, ketika bâdâ ponapa, ketika bâdâ ponapa, secara mendadak tapè, sallallahu ala Muhammad, parèng salamet bân Allah Ta'ala. Sallallahu, tapè spontan, sallallahu ala Muhammad. Tapè mon ompamana orèng ta' biyasa maca sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala apa èngghi, ketika mendadak, "Ah, shalawat apa engko'?" Èlang panèka. Dhâddhi panèka sallallahu ala Muhammad. Dân kaulâ du kalè èbuktèyaghi. Dân kaulâ dhibi'. Dân kaulâ ghi' kana' nyopir. Nyopir dân kaulâ nyopir mobil. Ampon, sampon towa panèka dân kaulâ. Nyopir, nyopir mobil. Bâkto panèka embuk bhâdhân kaulâ songkan. Taonan sè songkan. Tong taon kadhi, pas sèdhâ. È bâkto songkan panèka, èbhâkta dâ' ka dokter Bhângkalan. Dân kaulâ sè nyopir. Mobil dân kaulâ dhibi'. Dân kaulâ mobil sedan ghi' lambâ', Fuso. Neng è mobil panèka sobung orèng laèn kecuali keluarga dân kaulâ dhibi'. Embu' dân kaulâ, ennyè' panèka, Ummi, tarètan dân kaulâ duwâ'. Sè songkan panèka sèttong, pas bâdâ polè sèttong panèka. Ummina Kè Kholil Imam, Sultan Rahmah panèka. Sè songkan panèka Sultan Mahfudhah, Sarigading. Mangkat ampon. Mon tatabrak nèka matè kabbhi panèka, adâ' sakeluarga panèka. Dân kaulâ dâri tèmor. Para' dâpa' ghân rest bâjâ ka'dissa' bâdâ gheledhek. Gheledhek panèka, gheledhek sapanèka di tèmor panèka toronan sapanèka. Pas di bârâ' panèka toronan. Dhâddhi gheledhek panèka bâdâ è attas. Di sapanèka toronan, pas toronan. È attas gheledhek panèka bâdâ mobil. Dan kaulâ maso' dâri tèmor. Mobil panèka lèrè, bel, dit, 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 dit. Ta' ghellem masanta'. Dhâddhi kaulâ nyalèp. Nyalèp mobil sè bâdâ neng è nga'-tengnga'anna gheledhek. Nga'-tengnga'anna gheledhek panèka. Dhân kaulâ nyalèp maso' pas mobil dâri bârâ'. Pas ngadhep dâ' ka mobil dhân kaulâ. Buru dâ' ka imah. Buru ka kanan panèka tèbângnga gheledhek. Ka kacèr panèka mobil. Dhân kaulâ loppa, ta' enga'. Coma sè èbâca dhân kaulâ, "Shallallahu ala Muhammad." Ta' sadar dhân kaulâ. Onèng-onèng mobil dhân kaulâ bâdâ è adâ'na mobil sè salèp dhân kaulâ. Mobil sè ka'issa' maso' maju terros. Dhân kaulâ ta' sadar. Jhâ' dâ' remma carana. Setir jhâ' dâ' remma ta' onèng, dhân kaulâ ta' onèng. Sampè' samangkèn èkaènga'è ta' enga' bhunten. Coma ro-moro pas mobil dhân kaulâ bâdâ è adâ'na mobil panèka. Mon ta' kalèro bhâreng kalowarga ngara polè. Dhâddhi panèka. Walhasil mobil panèka sakalowarga sadhâjâ, adâ' orèng laèn. Dhâddhi, subhanallah. Dhân kaulâ sè èparèngè ijazah bân kanca panèka, "Shallallahu ala Muhammad," pon, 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 pon. Èngghi. Dhâddhi, dhân kaulâ èkèng ijazah panèka neng Mekkah, neng Makkatal Mukarramah. Dhâri kanca panèka. Dhâddhi, dhân kaulâ spontan, "Shallallahu ala Muhammad." Ta' sadar. Dhâddhi, shalawat, masya Allah, hebat. Pas sè du kalèna, dhâri kaulâ mobil panèka jhughân. Dhâri Sumenep, ampon mobil towa, ampon. Isuzu towa ka'issa, ampon taon bârâmpa la, Mbak. Di bâktona mangkat ka Sumenep, baik-baik saja, tapi saamponna molè dhâri Sumenep, rem ngoslong. Rem, rem, ta' bisa, bhunten. Santa' bâkto panèka. Dhâddhi, sareng dhân kaulâ èpalèrè kalabân porsenilang. Porsenilang sè empa', sabâ' ka tello', duwâ', tello'. Rrrr, panèka dhâddhi mobil ka'issa'. Tapè, pas è bâkto panèka bâdâ orèng dâri dâjâ nyabrang. Dhâddhi ampon la ta' onèng jhughân dhân kaulâ, "Shallallahu ala Muhammad." Èparèngè salamet. Orèng panèka ètemmo bâdâ è lao'. Dhâddhi, masya Allah. Walhasil, penting. Andi' dzikir penting. Dzikir ponapa? Ponapa saos? Shallallahu ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina. Shalawat panèka jhughân dzikir karena bâdâ sebbhudhâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Shallallahu ala Muhammad jhughân. Ponapa? Ponapa? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Hasbiyallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ponapa? Ponapa polè? Ponapa bhâi? Dhâddhi, sè penting adzikir, atahsin. Adhâbu ghuru bhâdhân kaulâ, Syekhuna Syekh Ismail Utsman Az-Zain, aurat rèya, wiridan rèya, ahzab rèya, arèya padâ kalabân eppèl. Dhâddhi kodhu eppèl jârèya èontal sabbhân arè. Dhâddhi, lamon ompamana bâ'na ta' ngontal eppèl saarè, maka jârèya èdâtengngè polè bân panyakèt. Dhâddhi nga' jârèya kèya. Ahzab, aurat, ya, kodhu jârèya. Ini termasuk Syekhona Ismail juga èngghi sampè' aghâdhuwin Hizbu Zain. Hizib, Hizbu Zain. Ghâpanèka hizib sè biyasa istiqomahaghi Syekhona Ismail. Iyâ, macem-macem è dâlem, bâdâ Hizbun Nawawi juga bâdâ. Bâdâ Du'aul Imam Syafi'i, bâdâ sholawat. Sholawat panèka juga macem-macem ka'dissa'. Jadi, sè penting panjhennengngan ngala' sèttong bhârâng sè istiqomaè. Ponapa polè pas sampè' Al-Qur'an. Oh, Masya Allah. Nabi Al-Qur'an panèka ampon. Sala Al-Qur'an panèka bâdâ tello' keistimewaan. Mu'nis lil wahsyati fil qabr. Bisa, apa nyamana, majembhâr neng è kakessètanna kobhur. Syafi' yaumal qiyamah. Bisa dhâddhi syafaat neng arè kiamat. Sè terakhir panèka sè palèng hebat. Qaid ila jannatil firdaus. Sè nonton sampèyan dâ' ka sowarghâ. Panèka Al-Qur'an. Dan kaulâ andi' kanca, semakin ghi' bâdâ kanca panèka. Ghi' fi qaidil hayah, ghi' bâdâ sowarghâna. Kanca panèka, ghi' ta' ponapa bhunten, èparèngaghi onèng. Jhâ' rèng panèka, kanca panèka coma acarèta jhughâ rè kan. Dhâddhi bânnè Sohibul Qadhiyah. Kanca panèka Habib Abdullah bin Thohir Al-Khirit. Wah, kaya mangkèn tatangghâ dân kaulâ. Habib Abdullah bin Thohir. Habib Abdullah bin Thohir panèka acarèta dâ' ka dân kaulâ. Bâdâ fulan, bâdâ fulan, fulan panèka adhingghâl dhunnya. Matè, matè. Habib Abdullah panèka acarèta dâ' dân kaulâ. Engko' amèmpè fulan. Karena biyasa ta' abhâsa sareng dân kaulâ. Amèmpè dâ' remma, jhâ' bân dân kaulâ. Amèmpè fulan, ghi' bhuru marè, ghi' bhuru matè panèka. Amèmpè fulan, engko' atanya ka fulan jârèya, "Dâ' remma bâ'na neng è kobhur?" "Adhu, Bib, tako', Bib. Abdhina bâdâ orèng kaduwâ, Bib. Nako'è ka'dinto, Bib, tako', Bib. Ma' è bâkto ka'dinto, pas bâdâ ennor dâteng dâ' ka abdhina. Ennor ka'dinto ngoca', 'Jhâ' tako' sampèyan. Kaulâ bâdâ kaulâ.' Pas ka'dinto pas nyengla, pas èlang, pas ondur kan sè kaduwâ ka'dinto. Pas dâri ka'dinto pas kaulâ atanya, 'Sèra sampèyan? Kaulâ shalawat sampèyan.'" Panèka Habib Abdullah panèka tanya'aghi dâ' ka Habib Abdullah dhibi' panèka. Habib Abdullah panèka sè acarèta dâ' ka dân kaulâ. Panèka orèng ghi' bâdâ ghi'. "Kaulâ shalawat sampèyan." Ahli shalawat. Dhâddhi, Masya Allah, panèka. Dhâddhi, hal-hal panèka mesti. Dhâddhi, èngghi zaman samangkèn, anyama ghi' ta' peddhâng, ghi' ta' ponapa, tapè manabi ampon adhingghâl dhunnya, ampon bâdâ neng kobhur, panèka jelas haqaiqul umur. Maka panèka sè maksod kalabân dhâbuna Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, "An-nasu niyam, fa idza matu intabahu." Manossa panèka tèdung, mon matè maka jâgâ. Mon matè panèka jelas sadhâjâna bhârâng-bhârâng, haqiqatul amri, hakèkatta bhârâng panèka jelas. Umpamana maca shalawat, maca ponapa panèka kan ghi' ta' èghâressa rè kan, neng dhunnya rè kan. Tapè manabi ampon dâpa' dâ' ka kobhur, buru panèka èghâressa. Dâpa' dâ' ka kobhur, orèng-orèng sè lènthè, orèng-orèng sè panèka, orèng panèka kasta sè tadâ' bâtessa, sè tadâ', ta' bisa èsosol polè ampon. Dhâddhi panèka, subhanallah. Pas bâdâ jhughân kèyaè, kèyaè panèka. Kèyaè panèka sèdhâ. Nèka mèmpè. Pas ètanyaè bân orèng, sèttong orèng. Kèyaè Sumenep, ya. Kèyaè Sumenep ètanyaè. "Dhâddhi ponapa, Kèyaè?" "Aduh, ternyata bâdâ kakabbhi." Èko adhâbu. Sampè' pernah engko', pernah sèttong sa'at engko' ta' abhâjâng rèken, lesso ta' abhâjâng, ta' abhâjâng qobliyah, qobliyana dhuhur. Panèka istiqomah panèka qobliyah, ba'diyah, ila akhirih. Engko' pernah sèttong sa'at ta' abhâjâng qobliyana dhuhur. Ajâriyâ engko' ètemmo kèya, kastana engko' sabellunna kolè. Panèka ba'dul masyayikh. Bân carèta-carèta kadhi panèka pon ma'ruf panèka dhâri carèta-carèta para auliya, para neng è dhâlem kètab, bahkan bâdâ Ibnul Qayyim Al-Jauziyah panèka andi' kètab nyamana Ar-Ruh, panèka kètab terangaghi neng kètab Ar-Ruh, dhâddhi ponapa, apa nyamana? Dhâddhi ponapa talaqil arwah, Dhâddhi intina èngghi panèka orèng salaènna dhâri kawâjibhân, salaènna dhâri dhuhur, asar, maghrib, isya, subuh, salaènna dhâri sè wâjib-wâjib, salaènna dhâri sunnah-sunnah muakkadah, qobliyah, ba'diyah, duha, witir. Panèka kodhu ghennaèn sadhâjâna. Salaènna dhâri panèka, panèka sopajâ andi' sèttong kalakowan sè èistiqomahaghi. Ponapa bhâi sè èkamanteppèn sareng abâ'na panjhennengngan? Kong-langkong sè duwâ' panèka jhâ' ètinggalaghi, mènabi bisa Al-Qur'an bân shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakonè' bânnya' terserah. Sè penting èngghi kaistiqomahaghi. Kalabân istiqomah, insyaallah, bâdâ atsar, bâdâ atsar. Bân kalabân sabâb ka'dinto, insyaallah, bânnè insyaallah polè, ampon masthè tatmainnul qulub. Èparèng katennangan atè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tar mandhâr bhâdhân kaulâ sadhâjâ tamaso' orèng-orèng sè maso' dâ' ka dhâbu, "Ala bidzikrillah tatmainnul qulub." Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim.